Hello, Mising réngam, ngo Prosenjit Taye bí. Odokké Aro Tani Ao channel sok kané takamém ngo kumpa supodung. Silo ngok Aro Tani Ao channel sok jugedi Majuli Sikari dolu sok tatpo Pumroli Mujone. Bíkké tatpo yadak ngo murmai, karon ngok, ngoluk Majuli Sikari dolu sokké bí aipé bí tatpo ropé Muroli ém ajo dokké bí muddak. Odokké ngok channel sok jugedi bík Muroli munnam ko nolum tanmo pomna médung. Bí ngok kérasudung, prothom obostha do bík porichoy dém lapopé. Supak ngok kumrík supopé bím, ngok Aro Tani Ao channel sopé, Manoj Mili, nokkodopé ngo kumrík supodung ngok channel sopé no Muroli ako mudbika bínam laga. Ngo jing kumrík sudung, Aro Tani channel so Muroli mudbika na kumrík sudung. Thank you. Nok porichoy dém ajjok bisuto komna ngok channel sok jugedi nolu pang kono. Ngolu Mising réngam, ngok aminé Manoj Mili émtak. Ngo réngamém léngkan domna méla méla upakpé dung. Odok légapé noluk akirbade silo popo jar popé léngkanye tatkilang. Manoj Miling munnamé kabidak sin. Reki nolu ai kangkanpé tatbilang komnam. Nolu tatte bong, bík aminé mintong Manoj Mili. Silo Manoj Mili bí ngoluk Majuli Sikari dolu sok tatpopé. Bí eni natok lo bulu sin tatpopé aipé Muroli mujjodak. Ei sondorobot bí aipé tatpo tara do mujjodak. Upak bí ngolu tatpopé oko tatpon Muroli aro dum mujjabi poin. Ngo kaban dokké bang mui. Kaban dokké dak. Supak nolu tatte bong bík kaban kamnam ko. Acha, Manoj kai, okai kaban kamnam dana. Tani lok asinam kam apa mukan, oko lagang kaban dém kapana pori dang ajjok lubi ni. Kaban dé apíng kaba aidak, nitom noksin aidak, kaban dé gutei dém milaila bomdak. Sega duk kangkang ba médír kangkang, sat kaban dong mane nitom urpé mola, ai kangkanpé ngolu Mising réngamé, mépojak pol dularak. Kaban deki. Kaban deki. Supak lopé tatpo tatpopé Manoj kai bí aipé muraliyém tatpodopé mullai dung. Odokké bíkké sok ajjoko agomko kinpobo, buluk ajjok family agomko. Noluk gíraté édík taniyé dun? Ngolukké omé ako, ao ako, ngolukké nédé ngo. Acha. Apí ko. Sarijon ko no? Acha, no ajjo dokko muyusula tu gítungai. Nokké mésutungan je murali dékí mutgela nok bobishyot dém mane perfect pé mésutagani, okkom dé mésutagani? Ngo ajjo dokké murali dém mulla mulla bottaropé ai kangkanpé mulla sakori ko dopé ai kangkanpé léngkanpé métagai. Ngoluk obabu lopan ami kol dula. Sémbum okolung pala ngolu munnai nupa nolu akoné lennang kula pak ngo asin jai mépolang kula silo murali sém mulla aru botta pipé émna mésulung. Acha. Manoj kai, supak no tani dé silo gídaggom sin, ngok YouTube so nok agom gomugé duyar, nok aru murali mullom gomuk kílé dé sin duyar. Ngo Napangki movie bona. Deuri git. Deuri git ko. Ayo, ibasi oi. Nona ungori kuri de. Nona ungori oi kurung te de. Adumaya masarori de. Daking aduku. 12 বাজিব হৰে মুচামু হবৰে, ননাই তজুমা হৰে, আয়া দুমায়া মাছাৰৰি। বঢ়িয়া। Silo Manoj kaiké monam muroli munna sunu tatpangé tobong. Promopo lodilam soka sé kaiké tatpo tatponé gomuk lokkam, tatpo tatponé muroli mujjoné tani kídar lokkam latíla duye. Odokké homaj ager ko gertíla dupé émna médak. Odokké ngok channel sé firstly upa ngo to bojeko kulinam imada bojeko. Gotike new kulila tungo, ngokké jothesto purno okman subscriber aipo kom dang. Gotike nolu appíng mébola ngok channel subscribe bilang. Odokké silokké Manoj kaiké bahi munnam sém jodi tatpopé tatdumílo, bíkkodopé comment ngok channel sok jugedi bí comment ko bilangka. Ainam aimangko tatkonam tanyinamko. Lugela silokké video dém séddolok lédu.